Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga baratan, Naga City Police Office kinumpirmar na nasusunod ang tamang pagsaangat ng kaso sa mga sospek na naaresto. Metro Naga Development Authority dakulang tabang sa LG Naga asin miyembros na LGU. Pamilya kan nabanggaan asin nagada na biktima sa barangay Kararayan dahil na makaso sa rider nin motorsiklo. Magagayo na artwork sa biyahe art exhibit sa V-Art Gallery and Museum, pano nin inspirasyon. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Tubod si Naga City Mayor Nelson Ligacion na dakulang tabang subuot ang dadarahon sa syudad asin kataid na mga banwaan, oras na maging sarong Development Authority ang Metro Naga Development Council. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Isinugo na ni Mayor Nelson Ligacion kan siyudad ni Naga asin nagtutukaw ni Chairman kang Metro Naga Development Council ang paghaman kang draft bill para sa pagkrear kang Metro Naga Development Authority na susuportan subot sa Senado ni Senador Francis Tolentino na naging bisita kang siyudad kan Nakalisa Simana asin nakaulay kan alkalde. Kung magiging sarong Development Authority ang MNDC, mas magiging malinaw subuot ang poder kaini asin magkakaigwapanin pondo hali sa gobyerno nasyonal. Definitely. Ini po kayang council, garo voluntary organization lang po ini. Can concern the local government units. Pero kung makakapag-crear nin sarong lay, asin magiging authority po siya, Metro Naga Development Authority, magiging malinaw kung ano si kapangyarihan kaini, ano si magiging functions, magkakaiwa din po ini nin mga tao na ia-appoint asin iyo si maasikaso. Necessarily, magkakaiwa po ini nin corresponding funding. This time, mahali na po sa gobyerno nasyonal. In kaso madagos ang pagkrear kang Metro Naga Development Authority, dakulang tabang subot ini para mataawanin aksyon ang isyu sa basura, pagbaha, asin paghamanin master plan sa pagsumpay kan mga tinampo sa mga katain na banwaan pasiring sa siyudad kang Naga. Swak po ini duman sa ginigibungon yan kan Metro Naga Development Council, si pagplano, paghaman, nin master plan for connectivity between and among members of the Metro Naga Development Council. Si paghanap nin solusyon duman sa mga problema na common sa mga local government units including flooding. Biantras tanto nabilog ang Metro Naga Development Council huli kan executive order ni dating Presidente Fidel Ramos kang taon 1993. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, suportado man ni City Councilor Lito Del Rosario ang lakdang nagigibuhon kang Metro Naga Development Authority na dating Metro Naga Development Council. Susog ki Consial Del Rosario haloy na subuot ining pinagmamawot kang MNDC urog na ni Mayor Nelson Ligacion. We have long aspired for this, ang Metro Naga Development Council has long aspired for this grant of authority na itataw kang Congress. And it's a very laudable act. Whoever na nakaisip po kayan, aram ko pong pigtutulod po ining maray ni Mayor Nelson Ligacion. Kung sisema po ang senador o dapat punta natin magkakanig ng pasasalamat. Napag-araman ko po na si Senator Tolentino, Francis Tolentino. No wonder po kasi nagkapot po sa kang Metro Manila Development Authority. Sa iba pang bareta, lupon tagapamayapa kan Barangay Del Rosario, Siyudad ning Naga na ranked number 3 sa city category regional level. Dakulang tabang sa PNP asin sa korte. Nagbubuelta si Melvin Machado.
Rank number 3 ang Barangay de Rosario, Syudad kang Naga sa 2023 Lupon Tagapamayapa Incentive Awards para sa City Category. Susugi po ng Barangay Jose Peñas kang Barangay de Rosario, bako man ini ang primerong pagkakataon na matawanin award ang sa edang Lupon. Ang pagiging awardee kang Lupon Tagapamayapa kan Barangay de Rosario ang pagpapailing subot na sa edang pinagagampanan ang sa indang obligasyon. Kadahol kitang mga innovations, mga techniques kung paano isi-settle ang mga disputes. Halimbawa, nag-iiriwal dyan sa lamesa, dahil mo masettle dyan pag nag-iiriwal. Nagkukururuan, nagmumurodahan minsan. Pighiwalay mo yan. Halimbawa, yaon dyan sa session hall, dadarhon mo yan sa Lupon office, ang saro. At duman, nagsishuttle kami. Ang apod mi kayong shuttle mediation. Kami ang nagpaparabalik-balik sa duwang rooms para lang sinda pag naghahanap kaming formula kung paano sila magkasundo. Para man kay Police Lieutenant Colonel Marlon Antang, Chief Investigator kang Naga City Police Office, dakulang bagay na sa Barangay Pasana natatawanan ng solusyon kan Lupon dahil digdi nababawasan subot si mga kasong pinagdadara sa mga korte. Ibot sabi yun, very effective ang procedure o mga paagi na ginigibo kang Lupon para masolve na sa level ninda ang kaso. Di na makakaabot sa korte. So, dakulang bagay sa pamuyata, nasusolve tulos ang kaso, dakulang bagay man sa korte, taday na nakakaabot sa korte, di na makakadagdag sa mga kaso na napipinding sa korte. Apara kang Barangay de Rosario, may iba pang barangay sa Naga ang may marhay na performance kang sa edang Lupon Tagapamayapa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan Lupon Tagapamayapa kan Barangay del Rosario, nasa rank number 1 man ang Barangay Malinta sa Masbate City. As in rank number 2 ang Barangay San Agustin sa Syudad kan Iriga. Rank number 2 man ang Barangay Liboro, Ragay Camarines Sur sa 1st to 3rd class category. As in rank number 3 man ang Barangay Munsiran, Pagaraw, Camarines Sur sa 4th to 6th class category. Sa kasumpay na bareta, nagtatabang ang Naga City Police Office sa mga miyembros kan Lupon Tagapamayapa sa Syudad ning Naga para madagdagan pa ang kaaraman kan mga ini. Susog ki Police Lieutenant Colonel Marlon Antang, pamayo kan Investigation Division kang Naga City Police Office, ginigibo ini sa paagi nin mga seminar as in lectures. Iyo po, nagtatabang ang PNP sa paagi ng mga gigibo ng mga lecture, seminar sa mga miyembro kang Lupon para matabangan sila kung paano magsettle kang mga both parties kung rinireklamo saka sa pigrereklamo. Sa pagbabalik kang news break, pamilya kang nabanggaanin motorsiklo sa Barangay Kararayan, dai na subuot masaangating kaso sa rider na nakadisgrasya sa biktima. Yan asing iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792.
Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Ang Kasureco 2 magkakaigwa ng Special Hybrid General Membership Assembly sa maabot na Hunyo 17, 2023, Sabado sa oras na alas 9 din aga. Iniimbitaran po ang gabos na miyembros konsumidores na magparehistro sa paagi kang on-site registration sa mga opisina kan Kasureco 2 o sa paagi kang online registration. I-search ang agma.kasureco2.com.ph. Madadalan po sa paagi kang live streaming sa Kasureco 2 Facebook page, asin ang satong kooperatibo Facebook page. Asin pwedeng manggana ng mga papremyo sa gigibuho na parafol. Salamat po. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, dakulang isyu ngunyan sa PNP ang mga inarestong suspek sa illegal na droga na ikinulong alagad may uman kasong isinasangat. Susog sa Naga City Police Office, mayo subuot sindang arog kaining problema. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Marikas ang naging pagkumpirma ni Police Lieutenant Colonel Darius Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office, na dai nangyayari sa Naga City PNP na may inaresto, ikinulong, alagad mayong kasong isinasaangat laban sa suspect. Susog sa opisyal ang sa mga dadakop ang tulos subuot pinag-i-inquest sa korte. Kaya nakakalungkot kung mayroong mga balitang ganun na sinasabing nangyari sa ibang lugar, pero dito sa Naga wala pong ganun. Dahil pag may naaresto kami, once na kinustudi mo ang isang tao na isang naglabag sa batas, kailangan naming i-inquest yun. Para day mapasala, kaipuhan lang sunodon ang sedang Police Operational Procedure Manual na iyo ang sa indang giya. Lagi niyang pinapaabot o pinapaunawa at pinapaulit-ulit na ang pagsunod namin sa aming Police Operational Procedure ay dapat naming gampanan na walang sasabihin nating breakdown or sasabing pagtaliwas doon sa mga alituntunin na nakasaad doon sa aming Police Operational Procedure. Kasi nga, yun na yung manual namin na pag nasunod namin, walang dahilan para kami ay may hablas anuman na mga reklamo na sabing nagpaglabag kami sa aming mga
procedure, labag sa karapatang pantao. Kasudma, pinagibo ang command conference sa PNP Regional Command 5 kung sa insaro ini sa mga naging direktiba sa sainda ni PNP Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Ubinque. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Migrants Worker Day gigibuhon sa Libmanan, Camarines Sur sa aga. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa primerong pagkakataon, gigibuhon sa Banwanin, Libmanan, Camarines Sur sa agaan na Migrant Workers Day na dating ginigibos sa syudad kan na Legazpi sa Albay. Sigun Kivia Dumitita ka na OWA Bicol, maponin alas 8 sa agang-aga ang programa na papartisiparan ka ng mga displays sa OFW sa katabang ang DTI, BGMP asin iba pang ahensya kan gobyerno kasabay man kan pagkakaigwanin livelihood trainings. Posibleng nga abot sa 400 na individual ang mapartisipar sa nasabing programa. Actually, sir, yung ating Migrant Workers Day celebration, sineselebrat po talaga siya ng OWA sa buong Pilipinas kapag month ng June. So ngayon po, i-celebrate po natin siya bukas sa June 7 dyan sa Libmanan, Camarines. Actually, sir, every year nag-celebrate tayo. Last year, nasa Albay. So first time po namin yan idadala yung Migrant Workers Day celebration dyan po mismo sa Libmanan, Camarines. Magsisimula po ang ating activity bukas ng alas 8 para po sa registration. At pagkatapos po niya may mga nakalinyada po kita mga activities po. Magkakaroon po tayo ng livelihood trade fair. So kapartner po natin dyan ang Department of Trade and Industry at BJMP po. So may mga invited exhibitors po tayo ng mga livelihood grantees din natin ng mga OFWs. And at the same time po mag-exhibit din po ang ating mga PDLs ng kanilang mga products. Piging kami narka na opisina, magin ang mga pagtaraid ng banwaan na magpartisipar sa nasabing programa na dakulang tabang sa mga OFW na naapektuhan kan pandemya. Kasi ng mga kababayan natin, OFWs at mga kapamilya po para sa ating Migrant Workers Day celebration po bukas sa Libmanan, Camarines Sur. So mag-start po yun alas 8 hanggang alas 3. Meron din po tayo mga inihandang raffle, prizes sa mga mag-a-attend and at the same time po games po para sa kanila. Para naman po ma-enjoy nila yung araw para po sa mga migranteng Pilipino. Enjoy since madami-dami po ang in-expect natin na attendance. So pakiusap na lang po namin dito po sa OWA na since medyo prevalent pa rin po naman ang COVID, so mag-wear pa rin po tayo ng face mask and observe protocols pa rin po sa physical distancing. Para sa GNTV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro ni Police Executive Master Sergeant Joel Vinculado kan Libmanan PNP na andam ang kapulisan kang sinabanwaan na tawan seguridad ang gabos na maatender sa Migrants Day sa aga. Kabali na digdi ang pag-deploy nin kapulisan sa sentro kan sa indang banwaan. Sa aga po, mga alas 7 aga, magagawa po din Migrant Family Day. OWA Family Day sa aga. Primero po ning gagana po digdi sa Libmanan. Mailiti po ang mga personay kang OWA Regional Office. Expected na po na magkakaigwan ng more or less 400 participants. Sa mga activity, magkakaigwan ng trade fair. Ito pinapuntang OTOP, one town, one product. Para po yan kan bali kang 19 municipalities kang Camarines Sur. Bali po ang sa tuyong preparasyon sa seguridad na ma-deploy po kita ni mga personay kang PNP sa palibot po kan area. Ang aling pa-secure po ang sa tuyong mga bisita na may man mangyari nga maraos sa inyo. Asin po ang traffic, mag-provide bang galing traffic assistance ang PNP para may magkabulbol ang traffic kasi di man po kita masarat ang tinampo. Pero ngayon po kita mapa-standby ng mga sasakyan sa gilid ng tinampo. Tangarin pong tayo mabalan sa mga bisita. Sa satuyang police report, pamilya kan lola na pinagbawianin buhay matapos na mabanggaan in motorsiklo sa barangay Kararayan, dae na subuot masaangat nin kaso. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Matapos na magadan sa nangyaring aksidenten sa rong 63 anyos na lola kan mabudalan inikan sa rong motorsiklo sa barangay Kararayan, Naga City,
napag-desisyonan kan pamilya kan biktima na day na magkaso sa nurse na rider kan motorsiklo. Kaso mga alas 9 nin pagkaaga mantang pabalyon sa tinampuan biktima nga si Josephine Obal, 63 anyos kan mabong ini kan motor na minamaniho ni Roden Andes, 31 anyos. Sarong nurse nagresulta kan sa iyang pagkagadan. Nagkaigwa naman in settlement sa pagultanan kan pamilya kan biktima asin rider kan motorsiklo. Sa kunyan po, nagkauga pong initial na urulay so both parties na so ano po nga ni pamilya kang victim ta balo naman po siya. Nagka-urulay po si mga magturugang magkauga na lang po ning settlement. Yan sinapag-urulay ang kasugma. Pero may pa man pong nag-aarang pa sa pamilya kung gura ano baga o kung paano ang mode of kang between sa both parties. Ang nasabing tinampo kung saan nangyari ang aksidente, harani sa sarong simbahan sa Kararayan, ang konsideradong accident-prone area sa lugar. Po nga ni ano po baga kaya ang diyan ang lugar ang bali 2 lanes pa lang siya sa alanganin po bagang lugar sa school zone siya crossing medyo may pa po bagang widening siya minsan nga ni po maski may mga pedestrian sa gilid sa pinampo magirari na agi ipo nga niyan may mga request naman po diyan ng barangay kaya lang day pa po baga natatawan action sa kunyan. Para sa TV 48 Naga Jerome Breeze, News Break. Padagos pa sa mga bareta, magagayo na artwork sa Viahe Art Exhibit sa V-Gallery and Museum pano ning inspirasyon. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Pinakainot na Viahe Art Exhibit ni Jonamar Salvosa sa Bicol na nagpuon kasudma sa V-Gallery Museum ang pinartisiparan kan mga Bicolano. Sa pagbiyahe sa maiba-ibang lugar sa Kinaban, daradara pirmi ni Jonamar Salvosa ang sa iyang talento asin filosofiya para magtaunin inspirasyon sa paagi kan sa iyang talento sa pagpinta. Saru sa obheto kan art exhibit, iyuan mabuksan ang mata kan mga Bicolano tungkol sa painting, museum, asinan buhay kan mga artist sa likod kan magagayo nindang obra. Dakulang tabang iniyo, ma-educate na rin ang mga tao digdiyo na sana through this museum, magdirigdi man ang ibang tao, tanganing mahiling nila kung ano talagang art, na instead na maduwang ka pa sa Manila, yaw nung palandigdigwa. Nagerasman si Dr. Aida Osea nin sa iyang magayon na eksperyensya sa Viahe Art Exhibit. So I could say that he really knows what it is to be able to impart what is in his heart, what is in his mind to the one watching his work, to the one viewing his paintings. Indeed, we should be very proud of him. He's a Bicolano from Calabanga. And look at what he has done. Susog ki City Councilor Jose Perez, saruini sa dapat uruutruhon na aktibidad sa syudad kan Naga. Saru subuot sa epekto kaini sa syudad, iyuan mapahiwas asin mapararom ang kaaraman manapid sa ate kan lambang Nagenyo. Naga is thirsting for activities like this sa lado kang kultura sa arte. Lalo na po kung ang mga talent, ang artist, isa Bicolano himself. Kaya heartening na igwa po kita giraray kainiyo, i-revive ta po itong enthusiasm ta po sa pag-appreciate ng arte and sa pagdakula po kang interest kang mga local na mga taga-Naga na maka-experience po kang araw kay niya. Dakulang pasasalamat man ang pinaabot ni Jonamar Salvosa sa Naga College Foundation sa oportunidad na tinaos sa iya para maipahiling sa mga Bicolano ang sa iyang magagayon na obra. Maugmawon ako kahit paano na taanan nitong oras ang exhibit ko. Bibihira man ang araw na moment. Kaya maugmawon ako. Nagpapasalamat ako digdi sa Naga College, digdi sa museum na niyo. Haloy ko na gustong mag-exhibit sa Bicol. Nagkataon, dahil kay Melvin, dating kakawat ko sa Radit pa kami, natanan akong break digdiyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga asin i-hit ang subscribe button sa samayang official YouTube channel GNN TV 48 Naga nganing updated kita sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Mark Mendoza. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.